эрэ бары Кока-кола? Кока-кола гин диэбит курдук уонна бары туох били туох силэй Арааһынай ону маны били иһин таблетканы сылдьаллар. Онтон оннук токуйданан көрөн бараммын иһин биир ону маны били сии сатыыгын, тохтуугун иһин. Ол ону холобур сиэтэххинэ иһин биир төһө эрэ бириэмэ иһиэххин наада, но оннук маннык үчүгэй эффект буолбат эбит. Онтон буолааны уламмын си боруобалаатым, онтон арай бу кэннин өйдөөн санаан кэллим. Куртаҕым вообще идиот буолаабыт. Наар били кыратык аһаатым, тугу эрэ хайаатым да манан наар аппаһыы буолар этэ. Уонна били элбэҕи аһаатахпына бу манан били ыарахан баайы уже оннук туох баайы Наар оннук буолар этэ. Оннукам оннукам блин өйдөөн вообще суох. Уже бу хас 9 ый истим. Олох чувствуйдаабаппын. Төбөм наһаа үчүгэй олох чөл сылдьар. Погода эрэ буоллун, туох эрэ буоллун, кофега блин кофе испит киһи да игин диэн олох суох. Уонна чэ холобур печенье игин маннык булочка игин та бар буоллаҕына оттон сиэхпин сөп. А так буолана обычно ти маннык маҕаһыыҥҥа иҥ киирэн баран булочка дии өрө тынан баран тахсан бараалааччыбын. Либо ылабын, онон уком дьалох борос тикки булочканы ылам син кибиһэрдим. Онон наар ырыгаҥҥын да ырыгаҥҥын эн ханна уойуоххунуй, туоххунуй чэтиһин ди фигуралааххын эҥин дииллэр этэ. Билигин таарыйалаах буолбуппун. Тоҕо оннук санабын. Иһин онон манан дьарыктана сатаабытым, хайыы сатаабытым, бу маннык эффект суох этэ. Аж маннык куликтарым баала диэбиккин. Көрдөрө куликтарым. Ол иһин буолан олох астынабын аҕай. Ночнойун истэхпинэ буолаанай олох ыһыктыкка төбөбүн урдум даҕаны утуйа хаалабын. Оҕобун эмтэрэ сылдьаммын ийэ эмиэ били эмтэрэҕин били до беременностигин сылдьаммын били беременна игин сылдьаммын атаҕым иигэ тардар буолбута. Оннука эмиэ суох буолаабыт бу кэлин эмиэ өйдөөн өйдөөн сылдьыбытым. Аптека диэҥҥэ умна эстибит, аптекаҕа сылдьыбаппыт. Кыыспар бу икки хастаах, онно эмиэ били ыалдьаары иһин кэннэҕинэ иһэрдэбин. Сонно эмиэ нормально сылдьар. Ыалдьыбат. Кэргэним иһэр уонна маамам, маамам 66-та боотура буолуохтаах. Бэйэтэ дэриэбинэ оҕотох олорор, маһын мууһун бэйэтэ кыстанар, өссө буҕаалтырынан үлэлиир. Бэйэтэ эмиэ үчүгэйдик сылдьар. А так былырыын былаана үлэбиттэн уурайаммын дьэ олох дьиэбэр олорорум буолуо итин диэччибитэ. Компьютерын иннитигэр олорор даҕаны маны гынан утуйан хаалар этэ. Билигин оннука да суох буолбут. Бэйэтэ спокойно барар кэлэр игин. А тобугунан туо то ли артрит, то ли туо эрэ сукуруси билбэппин. Аҥар тобуга буолана били тобугунан ыалдьар. Оннуката буоллаҕына бу туохтаан Блин, арый спокойно сылдьар. Уруккутун курдук олох били тобугум ыарыйда, тугу охуйан наһаа диэбэт. Онон били бэйэтэ бэйэтин били тохтуур. Оҕолорбор били обуза буолбаппын диэн бэйэтин дьаһана сылдьар. Онно даже өссө оҕолорбор көмөлөһөбүн, сиэннэрбин өссө көрүөм этэ диэн оннук туохтанан ол биһигини өссө маамам өссө миигин ити туохтаабыта. Мин өссө уонна эмиэ Америка туох эрэ диэн дии-диибин туохта хайаабытым. Ону буолааны кини бэйэтэ туттур. Инниктэргэ үчүгэй От киэнэ дуу туох натуральнай диэн барытын уже маннык төбөтүгэр бэйэтэ киттэн эрэ антенналаах да туох быһыылаах, тугу эрэ бросила. Туохтаан онно бэйэтэ киирэн оннук окаастынан диэбит курдук иһэн саҕалаабыта. Мин кинини кини кэнниттэн диэбит курдук. Миэ миэхэ бэйэтэ били эрийэ-эрийэ оннук тыл баар эбит, маннык баар эбит диэн кыра-кыралаан сибис гына сылдьар. Онтон дьэ хайаан баран биирдэ маннык дьэ туохтанан өйбөр киирэн диэбит курдук хайаан киирэн үчүгэй баайы иһэн олох наһаа үчүгэй. Өссө билигин детскай продукт тахсыбыта, ону кэтэһэ сылдьабыт оҕолорго диэн. Уонна туох баарый? Уонна бу именно система обучения үчүгэй баайы. Киһи маннык киһини туохха үөрэтэр? Аныгы олоххо били маннык наар депрессияны стресскэ сылдьыбат курдук гына маннык үчүгэй үөрэ-көтө сылдьарга диэбит курдук. Оннук үчүгэй уонна. Аамай. Онон били эдэр дьоннор хин биир туохтарыттан эдэр эрдэхтэриттэн бэйэлэрин көрүнүөхтэрин наадалар.